Hello, a kuamah peuh damtek maw? Tuni Zomi Innkuan page pan khat vei hong muak ing maw? Tuni a ken kong gen ding ahih leh kum nih a khat vei ta i neih Zomi khawmpi sungah music lam tawh kisai maw, bangci kalsuan ding cih tawm khat ken gen nopna hong nei nuam ing inah. A masa penpen inah kong gen nop ahih leh ken tu kum maw, tu tam inah 2026 hong tung ding a music lam tawh kisai len inah, tu tung ahih leh pen item zong hong tam pian maw, idol hong om ding, concert hong om ding, tua ciangah talent show cih zong hong om lai ding maw. Tua munah talent show ah mun hong laksak diak ding inah Pu Khawm Pau maw, Bowling Green panin aman hong makai ding inah ken huh ding, music lam ahih leh ken sem ding in aman ka nung pan hong huh ding cih dan ahi zongin maw, panmun kitelna na nei ung inah, i tu kum pen a diakdiak inah maw, mi tampi tak kisam nuam, Kawlgam khawng hi ta leh, India pan hi ta leh, tampi tak kisam nuam inah hih misap tawh kisai pen tuni ciang dong tam June lai kha pana kipan meeting nih vei om inah board khempeuh hi thukimna tawh maw, in mi a kisam ding maw, India pan zong hon khat la siam tampi tak kisam ding, Kawlgam pan musician te zong maw, honpi khat kisam ding inah, online khawngah zong pa ngeingai zel ahih ciangah kua teng kua teng kisam taktak ding hiam cih maw, ken tua tawm khat theihsakna hong nei nuam ing ei le. A masa in India lam pan maw, India lam pan hong gen ning inah, India ah a kisam ding i idol ah judge hong sepsak ngiat ding inah maw, en zong banga, nung Zomi lengthe ah zong hong sepsak ahi Siam Khup Tong maw, tua zong idol te judge dingin kisam hi cih tua hong gen nuam ing. Tua ciang inah, i lengthe pan mah inah hong demte ahi maw, tua sung pan inah Nun Hoih le Nga Ngaih maw, amau gel zong lengthe lak pan kisam. Tua khit ciang inah, kua teng kisam lai hiam cih leh, 2022 a a kidem lengthe Mang Nun Mawi zong kisam maw. Mang Nun Mawi zong kisam, tua khit ciang inah kua kisam lai hiam cih leh Muanpi Ngaihte lengthe sung mah pan kisam maw. Tua ciang lengthe khat a dem lai mah hi Mimi zong kisam ei maw, hih ei US a bang a diakdiak a papite thangah nading maw, Mimi zong in a kisap lam zong official takin hong gen hi ta ing maw. Tua ciang inah, kua kisam lai hiam cih leh Zen Ngaih Sang maw, Zen Ngaih Sang zong amah Aizawl ah a kidem sung mah zong aman a ngah maw, tua zong kisam. Tua ciang Shalom E zong kisam maw. Tua teng pen music lam tawh kisai inah amau teng lasa ding inah kisam hi cih tua hong gen nuam ing maw. Tua ciang Kawlgam lam pana a kisam leuleu ciangah zong hong tam sim pian, hong tam sim pian inah hih tengin ngah ding maw, ngah lo ding cih bel kithei lo maw. In tu laitak pen, banga i Kawlgam a thi ni hi USA in zong visa hong pia lo inah, a hiang inah upna tawh ci mai ni, upna tawh sam nuam mahmah i hih man inah amau zong hong pai theih khak a, visa hong lut theih khak a leh band khat kisam maw. Tua mun pan inah band a kua teng kisam hiam cih leh lead guitar ding inah Awng Awng maw. Awng Awng kisam, tua ciang inah, KB hong tumsak ding inah Mung Tawng kisam maw. Tua ciang bass guitar hong tumsak ding hi leh A Tuang kisam. Tua ciang drum lam vai tawh kisai hi leh pen Pau Muan maw, Pau Muan a kihopih hi phot. Tua ciang inah sound system lam tawh hi leh pen Ci Pau kisam ding maw. Ci Pau kisam inah amau teng pen band ah mi nga hong suak ta maw. Tua ciang inah lasa ding zong a lawphuai mahmah a, nung lam a, tanglai ci ta zen le maw, tua lam a lasa siam ngei ahi, i zahtak mahmah, Pu Pum Dal te ahi zong maw. Tua ciang inah Ebenezer Khui ah lasa U Sen Boih te unau maw, Sen Boih le Kimpi, U Kim Nu, tua gel kisam. Tua ciang inah a khangthak lam zaw deuh pana a kisam leuleu pen, Idol Niangpi maw, Nem Khan Niang zong kisam. Tua ciang inah Mary Lun zong maw, Mary Lun zong kisam. Tua khit ciang inah kua kisam lai hiam, Thampet Hungpi maw, Thampet Hungpi zong lengthe mah panin 22 lai ah a dem khat maw. Tua ciang inah Myanmar Star winner Lelen maw, Lelen zong kisam ding. Tua khit ciang inah laphuak tawh kisai inah tuni ciang dong i Zomi vaite khawng ahi zong la hong phuahsak denden Biak Khai zong kisam maw. Tua ciang inah visa hong lut thei a, a sinpi nak a leh Myanmar Idol pana a pa teitei ding ei minam mah ahi maw, inah Tan Khun Zaw maw, Thuap Lian Thang, tua zong kisam maw. Tua ciangin Pasian in thupha hong pian siamna tuamtuam a kinei lai, tua teng lakah, makeup lam tawh kisai zong maw, a siam mahmah Muanpi a cih pen zong maw, kisam ding cih zong tua hong gen nuam ing. Tua ciang inah i Zomi lengthe winner a ngah Huai Sen ngiat zong maw, aman zong Kawlgam laibu na nei lai ahih man inah Huai Sen zong kisam maw. Tua teng hi ding ahi ve, tua teng kisam. Tua ciangin ah contact i ngah leh tu dong bel contact kingah nai lo in ah, Thangpa zong sam nuam lai maw. Tua zong amah tawh bel kiho lianna om kei. Ahi hangin ah board te i thukimna tua i ciangin ah nunga laikhak, amah zong a minthang ahih ciangin a Facebook pen a tuh tawh cih dan na om ngeingai ahih ciangin khak dan i kithei nai lo hi in amah zong kisam maw ci hi in ah. Online khawng zong tua teng tua teng kisam hi cih dan khawng ah thupai zong tam maw. In ah tuni a ngai kha zenzen na om vua leh 2026 khawmpi dinga board thukimna tawh a kisam pen music lam tawh kisai maw, tua teng hi cih kei lam pana ong zasak ing in ah. Tu tunga pen nidang tawh kibang lo ni thum bang hun kingah maw, sun nih le zan thum ding hi in ah. Idol te zong a dem dan dingte zong hih committee lam pan ko mitinna nei khin, tuate zong in ah idol committee panin ah ko maw zaksakna a banbanin ong nei nung cih zong tua ong gen nuam ing in ah. A diakdiakin India te bang hi leh bel manta in ah Kawlgam pen a sep dan ding zong a kithei nai lo maw, visa kihong a cih lian leh tu kikal a Pasian deihna om a leh maw, tua teng pen a manlang thei thei a a kisem ding hi in ah. A thu le a mite ahi zong board in ah maw, ko teng mah thukim a gel in ah laidal laikung tawh kisai pen ED pu maw, Pu Lian Thawng in a bek ang hihsak cih maw, kei lam pana ong gen nuam ing in ah. Hih ka thugen ong ngai kha i te na maw, kuakua in zong visa ngah nading thu ong na ngetpih un la, 2026 i khawmpi nasia takin tua tengah pawlkhawm ni cih ken tua ong gen nuam ing ei, ong en khempeuh lungdam.